Hello. Leslama. Tagi d nnuba taneggarut ara ken-sawleɣ aseggas-agi. Seld azekka ad ibdu aseggas ajdid. Mebruk, a wen-ibarek Rebbi. Ula d Rebbi isawal-iken iḍ-agi, ad ken-ixebber belli yebɣa ad yerr kulci d ajdid deg ddunit-nwen. Di lḥala mkul yiwen deg-neɣ, aṭas leḥwayeǧ i iɛeddan, uɣalen tura d tijdidin deg useggas yellan deffir-aɣ. Seld azekka, aṭas leḥwayeǧ ara d-yuɣalen d tijdidin, lxatima, ad nebdu aseggas imellulen. Awfan, teqqarem. Awfan seld azekka ad ɛawdeɣ axxam ur nettiqiw ara. Awfan seld azekka ad ḍeggreɣ ɣef uɛrur-iw iceṭṭiḍen-agi icergen, ad lseɣ llebsa d isebbaḍen ijdiden. Awfan, awfan! Ḥebset. Lexbar i ken-d-iceggeɛ Rebbi dagi d wa. Iqqar-awen, aql-iyi ttarraɣ irkul leḥwayeǧ d tijdidin fell-awen. Ibɣa ad ken-yefk tamezduɣt ɣur-s. Iwakken ara tkecmem tamezduɣt-nni, isefk-awen llebsa tajdiṭ ara ken-yefk netta, alaxaṭer ur aɣ-iqebbel ara s ijerbuben-nneɣ. Sidna Ɛisa i aɣ-d-isfehmen ddeɛwa s lmital i d-yeḥka zik. Yenna-d ula igenwan tettemcabi ɣer yiwen ugellid yuqmen tameɣra i mmi-s. Iceggeɛ aqeddacen-is ad issiwlen i wid ittwaɛerḍen, lameɛna ugin ad ruḥen. Yeɛweq ugellid amek ara yexdem, alaxaṭer izla, yuqem seksu, kulci yewjed. Lameɛna ulama iceggeɛ iqeddacen-is tikkelt nniḍen ad ḥellen inebgawen ad d-asen, mazal ugin. Agellid izɛef, dɣa yenna-yasen i iqeddacen-is, ruḥet ɣer izenqan n temdint, ɛerḍet wid irkul ara tafem, ama d imcumen, ama d lɛaliten, lameɛna iwakken ara d-kecmen s axxam-iw, illa ccerṭ. Isefk-as i mkul yiwen ad iqbel sɣur-i llebsa tajdiṭ, iwakken ur ittili wara lxilaf gar-asen, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu f gma-s. S leɛqel, axxam iččur d inebgawen. Agellid yekcem ad isellem ɣef inebgawen-is. Iwala dinna yiwen urgaz ur nelsi ara llebsa n tmeɣra. Yenna-yas, ay amdakkel, amek i d-tkecmeḍ ɣer dagi mebla llebsa n tmeɣra? Netta yessusem. Yak tfehmem, llebsa-nni i d-ifka ugellid i inebgawen d leɛfu i aɣ-d-ittak Rebbi. Inebgi-nni yesɛan nnif, yuqem llebsa iman-is, alaxaṭer yebɣa ad yewret amkan deg uxxam ugellid s yifassen-is, yugi ad iqbel ssadaqa. Lameɛna deg wayagi ixalef awal ugellid i sen-yumren i yiqeddacen-is ad cudden inebgi-nni, ad t-ḍeggren ɣer berra. I kunwi, kečč a gma, ilan d ineslem, tugiḍ ɛni ad tqebleḍ leɛfu Rebbi d tikci i yebɣa ad k-d-yefk uqbel ara tkecmeḍ ɣer ṛṛeḥma-ines? Neqqar-ak-d iḍ-agi, ḥader, ma ulac ass aneggaru ad tafeḍ iman-ik deg berra, anida ara tettuḍeggreḍ i dayem mebɛid ɣef Rebbi, alaxaṭer tugiḍ ad tqebleḍ leɛfu-ines baṭel. Ad kkreɣ ɣef Ssid Rebbi, lḥemdullah, amin. D netta i iḥunen fell-i, lḥemdullah, amin. Mi lliɣ beɛdeɣ fell-as, ur ssineɣ lmaḥibba-s, dɣa ittqellib-iyi kul ass, lḥemdullah, amin. Acu d leɛfu i yebɣa ad yefk Rebbi dagi am llebsa tajdiṭ, iwakken ara tuklaleḍ amkan di ddula-s? Iwakken ara tesɛuḍ leɛfu kečč ilan mazal d ineslem, Sidna Ɛisa yefka ayen irkul yesɛa, yefka tamgerṭ-is ad ixelleṣ ṭṭlaba-inek zdat Rebbi. S lmital, yuɣ-ak llebsa tajdiṭ s ssuma tameqqrant. Acu tzemreḍ ad txellṣeḍ kečč? Issuter-ak-d Lmasiḥ ad tqebleḍ sɣur-s ṣṣfawa-nni i d-yuɣ fell-ak s idammen-is. Ad tqebleḍ d ameslak-ik, dɣa ad tiliḍ lḥemdullah. Yefra akk ṭṭalaba-w, lḥemdullah, amin. D netta i d-ifkan feddu, lḥemdullah, amin. Feddu-yagi d ameqqran, yusa-d seg igenwan, ad t-yefk i win ibɣan. Alḥemdullah, amin. Sidna Ɛisa d feddu, alḥemdullah, amin. Ikkes ddnub-iw, alḥemdullah, amin. Ɣef iman-is i d-iwwi lɛaquba n Ssid Ṛebbi, s lmut-is isellek-iyi, alḥemdullah, amin. Sidna Ɛisa d win ixellṣen ṭṭlaba mkul win i d-ittasen ɣur-s, i t-iqeblen d ameslak-is. Daymi yettwakteb deg wawal Ṛebbi, ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atenti-ya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ma tebɣiḍ ay gma ad tkecmeḍ ɣer ṛṛeḥma Ṛebbi, kemmini diɣen ay ultma, issefk s lmital ad telseḍ llebsa tajdiṭ, ad tuɣaleḍ d lxelq ajdid, alaxaṭer yettwakteb, ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt n tudert n yizimer. Sidna Ɛisa, yizimer Ṛebbi, immut ad ixelleṣ ṭṭlaba-inek, inem. Ad k-yerr d lxelq ajdid, ad k-yefk anekcum ɣer ddula Ṛebbi. Ad yerr fell-ak, fell-am, yerr kul leḥwayeǧ d tijdidin, akken mazal-iken deg ddunit-agi. Cekkret Ṛebbi yid-neɣ iḍ-agi, in-as lḥemdullah, lxaṭer Ṛebbi yebɣa ad ittu ssiyat-nwen i dayem. Ittwakteb, annect ibɛed ccerq ɣef lɣerb, annect i yebɛed Ṛebbi fell-aɣ xeṭṭu-nneɣ, annect ɛlayen igenwan ɣef lqaɛa. Ṭilet itran igenni, mmektimt-d leɛfu Ṛebbi. Ɛni ur tettwalim ara itran ɣef ddemma usigna i ten-iɣummen? Ittwakteb, mḥiɣ xeṭṭu-inek am usigna, ssiyat-ik am ssḥab. Uɣal-d ɣur-i, imi k-fdiɣ s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, i ken-d-iqqar Ṛebbi. Llan wid deg-wen iḥsisen iqeblen ayagi Sidna Ɛisa d ameslak-nwen? Lḥemdullah. Ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen. Meyyzet tura ddeɛwa nniḍen. Imi tqeblem ṣṣfawa d leɛfu i awen-d-ifka Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tuɣalem d lxuluq ijdiden. Ddin-nwen aqdim iɛedda, dayen, immut fell-awen. Tura tetteddum deg ubrid ajdid, s tudert tajdiṭ. Ḥedd ur izmir ad iddu deg sin iberdan ɣef tikkelt. Acu d ddin? Llan wid iheddren ɣef ddin inselmen, wid iheddren ɣef ddin n Sidna Ɛisa, iwumi qqaren d ddin iṛumiyen. Acu d ddin ihi? Lmeɛna n tidet n wawal-agi d wa. D ayen ixdem bunadem i wakken ara yeɛjeb i Ṛebbi. Acu yexdem win itebɛen ddin? Anɛam, ittẓalla, ittṣeddiq, ittuẓum, irkul leḥwayeǧ-agi d lɛali-ten, lameɛna win i ten-ixeddmen ttqelliben ttwab, ittqellib ad t-cekkren medden. Lexbar lɛali i awen-nxebber, mkul ḥedd d wa. Nxebber-awen ɣef wayen ixeddem Ṛebbi i bunadem. Acu d lwajeb n bunadem imir-nni? Ad iqebbel s wanuz, s ucekker, ayen i s-ittak Ṛebbi. Ad iqebbel lɛafu d tudert tajdiṭ baṭel. Bunadem ittqelliben lɛafu Ṛebbi, issefk-as amezwaru ad iɛqel lḥala-s zdat Ṛebbi, ad iqir s ddnub-is. Dɣa di lmaḥiba-s Ṛebbi ad s-yefk lɛafu d tudert tajdiṭ. Tudert-agi tettwaf deg Sidna Ɛisa immuten deg umkan-nneɣ. Di ṛṛeḥma-s, Ṛebbi yettak-as i win iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is tudert tajdiṭ s ṛṛuḥ-is. Ɣef wayagi, yelzem-as i win ittuɣalen d amasiḥi ad yeǧǧ ddin-is. Ad ilin kra deg-wen yumnen s Sidna Ɛisa, tebɣam ad t-tebɛem, lameɛna inken s lxuf, iwakken ur d-iban ara i wiyaḍ. Tettebɛem leɛwayed n ddin diɣen. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant. Ḥbes taswiɛt ay gma deg Lmasiḥ, Muqel ɣer deffir, meyyez abrid-ik aseggas-agi. Kemmini diɣen ay weltma. Tuẓameḍ deg Remḍan, iwakken ara tessefraḥeḍ at uxxam-ik? Tura mi iɛedda Remḍan, mi tettẓallaḍ, txeddmeḍ akken txeddmen wid i k-d-izzin xemsa iberdan i wass? Acu ɣef tettẓallaḍ? Iwakken ara k-ẓren medden, neɣ txeddmeḍ akken i aɣ-d-yumer Ssid-nneɣ Lmasiḥ i wid i t-itebɛen, yenna-d, mi tettẓallaḍ, kcem s axxam-ik, skur tewwurt, ẓẓall baba-k s tuffra, s tuffra. Iqqar-aɣ-d Sidna Ɛisa diɣen, mi tettakeḍ lewɛadi, ur ttaǧǧa ara i ufus-ik azelmaḍ ad iwali ayen ixdem afus-ik ayeffus. Ma tettuẓumeḍ ayagi yelha, lameɛna mačči deg Remḍan, ur ttqellib ara ttwab s lɛada-agi. Uẓum yiwen wass neɣ sin kul ccher, iwakken ara teɣreḍ awal Ṛebbi, ad tedɛuḍ Ṛebbi ɣef wid i k-d-izzin. Yerna, akken tettuẓumeḍ, ḥerrem iman-ik ɣef mkul ṣṣenf n ccer, i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi. Lxatima, di leḥwayeǧ-agi akk, mekti. Ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxalq ajdid. Aqdim iɛedda, iwweḍ-d ajdid. Mazal-aɣ lweqt ad nmeyyez yiwet lḥaǧa nniḍen. Wissen ma telliḍ am nekkini, kečč neɣ kemmini llan d lmumnen n Sidna Ɛisa, acḥal d abrid akken ttmuquleɣ ɣer deffir ɣelṭeɣ. Acḥal d abrid akken heddreɣ i yiwet ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa, susmeɣ, ur s-heddreɣ ara ɣef umeslak-iw, alaxaṭer setḥiɣ. Ɛni akka i yeḍran yid-m, ay weltma? Wissen ma temmektiḍ tura yiwen tessneḍ ay gma, itebɛen abrid n lmut d lḥekma. Ur yesɛi ara timerjiwt ay tesɛiḍ kečč, lameɛna akken tqeṣṣreḍ yid-s, ur s-tenniḍ ara amek tufiḍ Sidna Ɛisa ameslak-ik yeddren. Dayen tura, lweqt d tigunatin-nni ɛeddant, ruḥent i dayem. Lameɛna seld azekka, ad ibdu aseggas ajdid. Ur ttraǧu ara seld azekka. Iḍ-agi, bdu ad tẓalleḍ s imeslayen-agi, dɣa azekka ṣṣbeḥ, kul ṣṣbeḥ, deg useggas ajdid, in-as i Sidi-k, a Sidi, rafeq-iyi ass-agi ɣer win ay theggaḍ kečč ad isel i cchada-inu, ad s-ḥkuɣ ɣef laman ay sɛiɣ deg-k. Ad k-iǧaweb Sidi-k Lmasiḥ, ma teṭṭalbeḍ-as ayagi s nniya n wul, ad k-iẓewwer, ad k-iɛawen, ad k-irafeq ɣer win ur nessin ara mazal lefṛaḥ ay tesɛiḍ kečč mi tessneḍ ttwaɛfan-ak ddnubat-ik. Llan aṭas n wid i ken-d-izzin, ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ, yessnen kan abrid-nni aqdim n ddin-nsen. Ulac deg-s lefṛaḥ, ulac lehna deg wulawen-nsen. Ur sɛan ara timerjiwt, alaxaṭer ur ssinen ara mazal Sidna Ɛisa d leslak-is. Ssid-nwen yettkel fell-awen, a sen-tinim. Dayen iruḥ lḥal. Menniɣ-awen aseggas n lefṛaḥ. Lbaraka n Ṛebbi ad d-yers fell-awen. Ccix, Yidir, Mustafa, Bubker, ttemlilen-d yid-i, ad sellmen fell-awen s lxir. Ma ur d-yuɣal ara mazal fell-awen Sidna Ɛisa d ameslak d Ssid, neqqar-awen tura nḥelli-ken. Ad teǧǧem aqdim, ad tebdum tikli deg ubrid ajdid, ad tqeblem lɛafu n Ṛebbi deg Lmasiḥ, ad tuɣalem ula d kunwi d lxuluq ijdiden. Dɣa ad nini s ddukkli, lḥemdullah, iɛfa-yi Ṛebbi. Amin. Nebɣa ad awen-nceggeɛ snat tektabin ddurt-agi, yeɛni tektabt tis 5 d tektabt tis 6 deg ufessel-nni win ara ihuzzen ddunit. Nettraǧu akk tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelzem-aɣ ad nefhem amek ara nheggi iman-nneɣ. Ketbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Iyyaw tura, ad nsellem ɣef useggas ajdid. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ḥsiset, lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ɣur-wet ad tettum.